KT Channel panin ah a thakin hong muak kik ing ei. Tuni pen ni 30, kha 6 kha, 2025 kum ahi hi. In ah i thugen dingte in ah leitung thuthang le thu tuamtuam hi ding a, a zaw deuh in ah Israel vai, tua ciangin ah Russia vai cih dante gen ding hi hang. In ah thulu hong gen masa ning ei. I thulu masa dingin ah, unau nih Thai ah kitawng in ah thau tawh kikaplum hi cih gen ding hang a. Nihna ah USA gamah meiphelh a nasem a buai mahmah kim laitak sniper tawh na kikaplum hi cih zong gen ding hang a. Thumna ah, Russia le Ukraine vai thuthak om ahih manin tua gen ding hang a. Lina ah Russia ten hong limkap mahmah uh hi ci-in ah Ukraine ten gen hi cih gen ding hang a. Ngana ah Ukraine in vanleng NATO kipawlna panin ah 85 bang ngah ding hi ci-in ah kigen hi. Gukna ah Israel te galdona panin ah IDF te khat in si beh kik cih gen ding hang a. Sagihna IDF te in mipi omna tai-in khawng kapgawp hi ci-in ah kimawhsak hi. Giatna ah Israel kumpipa in kilem ding zong ka hanciam mahmah uh hi cih gen ahih manin ah tua thute, thu giatte kikumsuk ding hi hang maw. Awle, subscribe khawng a na pia nai lo i om a leh subscribe nong na piaksak vale maw. Awle, i thu masa lutsuk pah ni in ah, khatna ah unau nih kitawng tawng uh ahih manin ah kikaplum hi cih tua khat gen masa ni maw. Hih pen Thai gamah hi in ah unau pasal nih hi in ah amau. Tua pen a u zaw in ah, velvel ahih kei leh simmawh bawl lua zong ahi kha tam mate. Tua khat in ah a bawl takte a sanggampa a naupa in ah thuak zo nawn lo in ah, kitheng zo nawn lo in ah, a ngawng ah khatvei thau tawh kap in ah, tua tak ciang a gil ah thumvei thau tawh kap in, a gawm in ah livei a upa kap hi. In ah a genna ah amah bel ahih leh kiman pah in ah a genna bangci gen hiam cih leh, ka upa in ah hong simmawh lua mahmah in ah hong velvel hong khoihkhoih mah in kidek zo lo in ah a kap hing ci hi. Ahi zongin ah a sihna mun pen ahi tu ciangin ah, kisilna buk sung zi chu khan ci ni maw. Tua sunga si dan hi tuak in ah tua pen kitawng gawp hi leh kilawm lo hi. Ahi zongin ah tua zi chu khan sunga om zong amah in ah a paden a kongkhak zong kalh lo ci maw. Tua dan a om laitak pen, a naupa in ah bang vai hiam maw thei lo hi teh, tua in ah na kap gawp dan hi tuak hi. Nihna lutsuk ni. US ah meiphelh a nasem ah a buai mahmah kim lai, migilo maw te in ah na kap in ah tua pen Nipi ni in tua a pai khin maw, zan ni suak ve maw. In ah tua ni in ah, na kap lum uh hi. In hih migilote pen, zong pah uh in ah palikte le SWAT ci in ah tuate in ah khauh takin ah tua kim nai pen zon cih takin a zon uh takte mualtung lampang panin ah thau tawi in ah sniper tawh kapsuk dan dia a upmo pen khat pen kaplum pah uh hi ci hi. Ahi zongin ah tua a kaplum pa hi cih tichia lian lo ci ni a kitel lian lo ahih manin ah a dang pen muh nei lo in ah khahsuah phot dan suak hi. Tua a kaplup pa uh pen, tua mi tatte meiphelhte a kap pa a na hih kei leh bel ahih leh poi peuhmah ding bek tham lo in ah a kap pa pen a khahsuah vilvel hong suak ding ahih manin ah poi mahmah kha ding hi. Thumna ah Russia le Ukraine vai thuthak ci in ah nitumna lam gamte in ah pen hih Ukraine te pen huh den hi. I theihsa ciat mah bangin mate panpih cih taka panpih ahi ve. Huh denden, huh denden ci mai ni. Tua pen nitumna lamte in ah Ukraine te pen huh cih taka huh a. Tua pen Russia te in ah bang ci hiam cih leh huh huh kei un. Hih gal kidona pen sawtsak maimai hi uh teh. No na huhhuhna hang un ah ko zong zo pak thei lo ka hih man un ah na huhhuh nawn kei un, ci-in ah thu gen a, leitungah kilemna le daihna na ut vua leh huh nawn kei un, ci hi. Ahi zongin ah khuakhang lamte in ah bang ci hiam cih leh, gitloh gamtatna in a gualzawh hun pen a neih ding lem nawn lo ahih manin ah a thumante pen huh a panpih ding hi zaw ta hi. Tua ahih manin ah thumante pen kihuh ding hi, ci hi dih ven ah, amaute in ah a tungin ah van neu nono tawh huh in ah, bangci dia a lian tham lo thauvui thautang khawng tawh huh hi. Ahi zongin ah a kum hong pai takte a lian zaw deuh, tua ciangin ah drone cih dan zaw deuh tawh huh toto in ah Russia te thahat maw hat lo cih sanna kawm pian in ah huh toto hi. Tua tak ciangin ah a kum bang tu in ah hong pai tawh kum 4 bang, kum 3 bang, kum 4 bang ci mai ni maw, hong pai to takte hih NATO kipawlna lamte ci diam aw, nitumna lamte in zong pen Ukraine te gim mahmah ta dih teh ci-in ah van zong pen a lian mahmah pia uh hi. Tua piakte in ah bangte pia uh hiam cih leh galvanleng cihte pawl, tua ciangin ah tengka, teng mawtaw i cihte maw, tuate khawng zong na na pia uh hi. Tua danin ah a kum a kum in ah a piak uh lian semsem, lian semsem in ah, tua ahih manin ah Russia in zong pen gam neuno khat ci mai diam aw, a do dan ah a kituat sam hangin ah gam lianpi leitung bup a do dan pian hong suak ahih manin ah amau ding zong hong baih tuan lo veve hi maw. Tuni tan zong kilemna taktak ngah thei lo ahi zongin ah gal a matte uh kikhek cih khawng bel om ngei khin maw. A hiangin ah kilemna taktak pen tuni dongah a om nai lo suak hi. Russia ten ahih leh bangci gen hiam cih leh, galvanleng tawh na huh uh hangin ah na galvanleng huh teng uh zong ka kapkhia gai khin uh hi, kisia gai khin hi, ci-in ah na na gen beh lai uh hi. In ah bangzah kapkhiatsak a, bangzah om lai a, bangzah ngah hiam cih pen a tihciah kithei lo in ah, hih pen galvai ahih manin ah a gam neiten, a huhna ngahten zong pen a lianlian in ah thu gen lo hi, ci-in ah gen uh hi. Lina ah Russia ten hong limkap mahmah hi, ci-in ah tunai in ah Ukraine mipite lampang panin ah thugenna om a, tua pa in ah a genna sungah bangci gen hiam cih leh, sun hi leh, zan hi leh, drone ahih kei leh vanleng ging den in ah, dak khat lian leng pen bom hong khiat lianlian in ah, tua ahih manin ah hih Russia te i galdo dan pen Ukraine gam sunga mihing bek hi lo, ganhing khempeuh zong a thahlup gaih sawm hi ding hi. Hih zahtakin ah hong do lawmlawm a pen piang vet lo hi. Kitai kha thei, kipua pial thei mahmah lo hi, ci-in ah amah in ah gen a. Tua bangmah in ah Russia ten zong pen bangci gen leuleu hiam cih leh, Ukraine ten zong pen nasia takin ah hong kap in ah hong lim do mahmah hi. Tua ahih manin ah ka gam sung vua zong a drone te khawng zong lengsak in, vanleng khawng zong lengsak zel a, nung deuh, zan Nipi ni maw, tua kimin zong pen drone pen thum bang ka kapkhia uh hi, ci hi. A gennopna in ah ko bekin a do hi lo a, amau zong hong do tangtang mah ahi uh hi, ci-in ah a phi a pia dan suak ve maw. Ngana ah Ukraine in vanleng NATO panin 85 ngah cih kigen in ah, tua pen ngah i cih takte ei pau in ah a dang lua om lo, kipia ci leng zong hi zaw deuh ve maw. Vanleng 85 pen NATO kipawlna panin ah gam tuamtuamte i huhna ngah hi, ahih kei leh kipia hi, ngah hi mah suak vem, Ukraine ten ngah hi maw. Ahi hangin ah ngah i cih takte amau i khut sungah tung pah cihna hi lo maw. Amau i gamah va tung pah hi cihna hi lo in ah, a gam tuamtuamten pawlkhat in 25 bang pia, pawlkhat in 19 bang pia, pawlkhat in tua dan a amau ngap zahzah le amau i budget tawh kimil tuak, amau tawh budget tawh kituak in ah amau pen ah tuate ah huhna pia uh hi maw. Tua ahih manin ah a gawm to uh tak ciangin ah 85 pha in ah, ahi hangin ah tu in ah Ukraine gamah bangzah va tung hiam cih pen kithei lo maw. Bangzah tung hiam cih pen kithei lo in, taden ten in zong gen lo, media ten zong gen lo. Hih pen a gen uh takte thusim ahih manin ah hihte a tung zahzah kigen ngei lo hi. Galvai pen gen ding le gen loh ding om hi ci-in ah gen uh hi maw. In ah a hiang media sikan nei khol lo pawlkhat zong na om veve ai kha tam. Tuate na bel ahih leh Ukraine ten pen ahih leh galvan leng a ngah khempeuh lak uah li pen Russia ten kapkham khin hi ci-in ah gen in ah, Russia ten bel ahih leh mawkmawk laizang li bek hi peuhmah kei. Russia gam a tung, Russia do nadia galvan leng a kikhak zahzah ka kapkham pahpah lel uh hi. Tua ahih manin ah a vek khempeuh ka kapkham gai khin uh hi ci se hi ve Russia ten maw. In ah bangzah tunga bangzah kapkham amau zong gen thei tuan lo. In ah khat veivei ciangin ah new ahih teh new dan mah koih ding hi phot mai lo dia maw. In ah lang le lang thugen pen kituak lianlian thei lo hi cih zong tua zong a thakin ah kiphawksak nuam hang ei. Awle a tawpna lamah Israel vai a lut ding i hih manin ah tua pen a gukna suak ding hi. A gukna ah Israel te khat in ah a nuntakna gam le minam a dingin ah piak pia leuleu hi. Hih pen koi mun panin ah pia hiam cih leh Hamas te le hih Gaza khuakim, Gaza khuapi kim a kidona Hamas te le IDF te kidona panin ah IDF khat in ah a nuntakna pen a gam uh a ding le a mipite a dingin ah pia hi cih pen kimu hi. Tua ahih manin ah tua ciangciang ah hih kidona sungah IDF te in ah galkap bangzah, bangcia a gam vua dinga kipia ta a, bangzah in ah sihna ngah ta hiam i cih tak ciangin ah 441 in ah a gam uh le a lei a ding, a minam a ding uh le a mipite a dingin ah a nuntakna uh pia khin hi. Gaza lamah huhna a kihawmna munah mun khatah pen meikuang gawp in ah, bangcia kang gawp in ah tua tengah mi khat si hi ci-in ah kigen a, tua pen huhna a hawm NGO laite in ah hih tawh kisai in ah ko mawhpuak ka la kei ding uh hi ci-in ah gen uh hi. In ah IDF te in ah dawng kik in ah hih tawh kisai in ah huhna hong pia nuam, a pia nuamte in ah piak theih hi a, ahi zongin ah huhna a pia nuamte in ah mun nga panin ah hawm thei ding a, tua mun nga panin ah galtai a gen theite pen huhna an ahi zong puan ahi zong kipia thei ding hi. Ahi zongin hih mun nga ahi lo mun dang panin a piate bel ahih leh ko zong ka galte uh an a vakvak danin ah tuat thei ka kha zel ka hih manun ah kap thei zel ding hi ung ci-in ah gen a, ko kap hi bel ci lo maw. A hiangin ah galtai a huh nuamten huhna a kipiak theihna mun, mun nga a pia dingin tua lo limlim panin a pia nam vua leh kong kap khak zenzen vua leh ahi ding mah in ah na tuat un a ci nuam pian suak lo diam maw taw. Tua dan suak ahi ve maw. Tua ciangin ah a sagihna ah IDF te in mipi omna taih innpi kap cim gawp hi ci-in ah Gaza khuapi sunga a om papi khat in ah a genna video file om in ah en bel suaksak kei ning, copyright om thei zel ahih ciang maw. In ah tua pen hong gen uh hi. In ah amah in ah bangci danin gen hiam cih leh galvan leng hong leng valval in ah inn sungah ko ka tai uh a, tua panin ah naupangte tawh, ka vengte tate tawh, kei tate tawh tua bangin ah inn sungah ka omkhawm uh hi, taih innpi sungah. Tua laitakin ah ka omna innpi mah uh hong kapsuk ek ahih manin ah naupang nih pen hih taih inn a kapna hang un ah si pah in ah mi 20 val pen liam in ah zato tung pah uh hi ci-in ah gen hi. Tua ahih manin ah hih Israel te in ah, IDF te in ah mi pen dawm vetvet lo, a ut bangbang a hong kap uh hi mah in ah, ganhing dan senin zong hong tuat lo hi lai hi ci-in ah a khasiatna gen hi. Tua tak ciangin ah ama i genna ah tua mun panin ah ka taikhia uh a, tua ka taikhiatna mun panin ah a dam lai le a liam pawlkhat tawh kihat tai thei lo ahih manin ah tua pen IDF te in ah drone tawh hong delh in ah hong kap kik a, tua tengah naupang khat le nupi li tua tengah si hi ci-in ah zong gen beh hi. In a bangbang ahi zongin ah amau pen Hamas lam a hun a panpih lam zong hi kha thei ding ahih manin ah man pah hi bel ci kei hang maw. A hiangin ah man lo hi, man vet kei limlim vak cih theih zong om tuan kei. In i muh dan le i thulaknate i gen dan en zaw i gen mai a kul hi mawk aite maw. Inah bangbang ahi zonginah a man a na hih leh pen IDF te pen khial kisa mahmah kha ding hi. Kei bangin zong khialsa ding hing. Ahi zonginah IDF te inah thugen nang nei inah bang ci hiam cih leh IDF te inah gal ka do uh ciang mipi pen tua daninah kap ngei lo hi ung. Ahi zonginah Hamas te pen a tuam dang deuh ahihna uh pen khat hong gen nuam ung. Amau pen mipi tawh thau puakhawm inah mipi lakah paikhawm inah mipite in zong i bangci dia na huh na panpih i a kawm vuah na kibusak hi. Tai in zong na ci lo inah a kawmkawm vuah omsak ahih maninah khat veivei cianginah mipi zong ka sawm het lo uh hanginah ka kap khakkhak uh zong a liam a bai bel om kha mai thei mah ding hi. Ahi zonginah hih dan liang dena dan lianginah drone khawng tawh mipi delh gawp a kap gawp cih dan liang pen tua daninah gamta peuhmah lo hi ung cinah IDF lamte inah thugenna thupulakna zong nei uh hi. Tua cianginah Israel kumpipa inah a tawpna ah cininah kilemna ding pen ka zong uh a zong ka hanciam uh a zong ka hahkat mahmah uh hi cinah gen hi. Kumpipa inah tua banginah a gen khit cianginah thuthak hong om kik inah bang om hiam cih leh Gaza lamah Gideon cih min phuak inah tua tawh galdona nasiatakinah kipan kik dinginah kithawi ziahziah uh hi ci uh hi. Inah a cih dan takpi mah banginah galdo bel kuankuan ding ahi zonginah a tungsiah paninah kilemna zong a na zongzong bel om ding. Gimlua ta in ci e ci uh ciang kilem pak zal ding ni nih ni thum khawng tuate kido zel ding dan bel suak inah bang hang hiam cih leh Israel i bultup ngian pen bel bang hiam cih leh Hamas te pen a mei pana dawhkhiat a beisiansak ding. Tua pen a sawm ngiat uh hi mawk ahi ciang maw. Kilemna bel a ci hanga ni li sung kilemna ni nga sung kilemna cih leh a mitang kikhek cih ciang kan bel uphuai lo bilbel ci ni maw. A bei donga a sawm pa inah kikapna khawl ta ni cih bel ai leh tua bel zenda bel nei lo zaw hamtang ding hi cih kei muhna maw. Tua ahih maninah amau pen hihte gel pen beisiangsak dinga kido hinah Hamas in bel ai leh beisiangsak dingin zong a do zo nam bel thei khangin Israel in bel tua dan ta a bat leh beisak zo zaw leh kilawm mawk ai ve maw. Bang hang hiam cih leh amau a gam sung bangah va lut zaw zazen uh aih cianga maw. Tua khat om mawk hi. Awle tuni inah i thuthak gente unau nangawn bang zong ki-itna om nawn lo kikap lumek mate. Tua cianginah mipi a dia poi nasem hi peuhmah lo innkang lokangte a phelh mi tatte meiphelhte nangawn sniper nangawn tawh kikap lum leitung hun a siat dan maw. Tua tak cianginah Russia le Ukraine vai zong nasia mahmah kikapna khauh pai semsem. Israel le Hamas te zong kikapna nasia semsem zel ahih maninah hih channel paninah nisimin i damnak leng gen ding ka hih maninah thuthak penpen na theih nop a leh hih channel subscribe na piaksak inla na lungsim tawh kituak dan comment nong na gelhsak aw le aw. Tua zah ci ni, thuthak penpen tawh kimu kik ni.